السلام عليكم. نتمنى تكون اموركم مزيانه، تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. كنتمنى aussi الوقت اللي جالسين به في الدار دابا ما انكم ما تخرجوش، واللي جالسين تستغلوا الوقت ديالكم. الله يرضي عليكم، الله يجازيكم بخير. الخير اللي غتعملوه هو انكم تحاولوا تعملوا مراجعه عن داكشي اللي فات كامل، la partie اللي دازت، لان هذا هو الوقت. vous avez le temps، ما عندكمش الوقت تضيعوه، واخا les réseaux sociaux، واخا شوية la télé وهذا. oui، مرة مرة الراحه، العائلة مجموعين في الدار، وانما الله يرضي عليكم اقراو اقراو اقراو، راه هادشي اللي غيفيدكم من بعد، غتربحوا الوقت ديال la préparation. Donc في la suite des vidéos ديالنا غادي نعمل لكم اليوم un exercice sur les amortissements، un exercice مزيان que je vous ai choisi، فيه بزاف ديال الحاجات اللي شفنا في l'amortissement اللي قرينا لحد الان، وفي نفس الوقت لي la suite des cours ديالنا. Donc un exercice d'application، un exercice ديال واحد ال contrôle داز هادي شحال، donc على les calculs des amortissements، la comptabilisation ديالهم et cetera. Donc je vais joindre la copie ديال l'exercice مع la vidéo. دابا غادي نقرا عليكم les données، المعطيات، وغادي نخدموا ensemble يعني sur le tableau. Mais بالنسبة ل l'exercice vous le trouverez joint، يعني باش تفهموني ضروري تافيشيو l'exercice ديالكم اللي غيكون joint باش تقدروا تتبعوا معايا les calculs اللي عملت وكلشي. Alors هنايا غنقرا لكم au fur et à mesure l'énoncé واللي مطلوب منا. Un extrait de la balance avant inventaire de l'entreprise Karam au 31-12-2014 se présente comme suit. Donc, عطاونا واحد la balance فيها. Bon, je vais vous présenter les données اللي عطاونا كاملين ديال هاد l'entreprise. هادي c'est la balance avant inventaire اللي فيها les éléments. وعندنا هنايا les soldes débiteurs et les soldes créditeurs. عندنا عطاونا هنايا les bâtiments au matériel de transport. On le mobilier de bureau. Ou bien sûr les amortissements ديالهم. Donc il a les bâtiments 1 million 450 000 matériel de transport و 80 000 ديال mobilier de bureau. وهنايا عندنا les soldes créditeurs ديال l'amortissement ديال bâtiment، amortissement ديال matériel transport ou l'amortissement ديال mobilier de bureau. Alors, l'amortissement ديال bâtiment 350 000. وهنايا ما عطاوناش les amortissements ديال الاخرين. Bon, plutôt l'amortissement ديال bâtiment هو 350 000، وديال ال matériel transport mobilier ما عطاوناش. Donc bien sûr ملي كيعطيونا هنايا، bien sûr كيقول لك balance avant inventaire، ديال 2014، شنو كنفهمو؟ Donc ملي كيقول لك la balance avant inventaire 2014، هادو شنو كيكونوا عندنا؟ Les valeurs d'origine ديال 2014، وهنايا هما les soldes débiteurs، و les soldes créditeurs كيكونوا عندنا les cumuls d'amortissement ديال 2013. علاش؟ حيت حنايا في هاد la balance باقي ما دوزناش 2014. في l'exercice مطلوب منا نعملو la balance ديال 2014، يعني les travaux d'inventaire 2014 باقي ما تعملوش. اذا هاد le cumul هذا ديالاش؟ هاد le cumul d'amortissement ديال 2013. Donc هادي اول حاجة خصنا نعرفوها مزيان، في ماتريزيوها في le calcul ديالنا. Donc le bâtiment et le matériel de transport ont été acquis à la création de l'entreprise et ont été amortis linéairement et respectivement 5% et 20%. إذا عطاونا واحد l'information اخرى، قالوا لنا le bâtiment et matériel de transport شريناهم نهار la création. اذا هادو بجوج بيهم acquis à la création، وعطاونا l'amortissement، le taux d'amortissement، l'amortissement linéaire، عندهم amortissement linéaire، و le taux d'amortissement ديال ال bâtiment 5%، taux linéaire 5%، وهنايا taux linéaire 20%. عندنا شنو اخر؟ Le mobilier est acquis. Donc le mobilier عطاونا la date d'acquisition ديالو هنايا، هادو à la création، acquis à la création de société. وهنايا le matériel de transport acquis le 14 جوان 2013، وقالوا لنا ال valeur d'origine 80,000، وقالوا لنا l'amortissement ديالهم dégressif. وقالوا لنا la durée d'amortissement n égale 5 ans. و le 15 février, un véhicule de transport acquis pour 170 000 a été cédé pour un montant de 65 000. Donc le matériel de transport، عاود عطاونا عليه واحد l'information اخرى اللي هي هاد le matériel de transport، واحد ال véhicule منه le 15 فيفريي 2014، في هاد العام هذا نيت، cession، وقعت له une cession، تباع. تباع بشحال؟ Prix de cession 65,000. وقالوا لنا il était acquis، يعني ال valeur d'origine 170,000. يعني هذا ال matériel de transport اللي هنايا، واحد la machine، واحد ال véhicule منه. هذا ال matériel 450,000 راه بزاف د ال matériel، بزاف د les camions، بزاف د véhicules. واحد ال véhicule كنا شريناه ب 170,000، بعناه ب 65,000 درهم. Le jour de la cession، l'écriture comptable اللي دازت هي هذه، وما عطاونا واحد l'écriture، غنشوفوا واش هي هذه. عندنا اول سؤال: la date de création de l'entreprise كرم. دابا هنايا عطاونا des immobilisations، كاين اللي مشريين نهار la création، كاين اللي لا، وخصنا نفتشوا على la date de création. اذا la société هنايا elle a été créée و la date de création ديالها ما عارفينهاش. بالحق عندي جوج les informations: les bâtiments et matériel de transport شريناهم نهار la création de la société. بالحق le bâtiment عندي l'amortissement ديالو، وال matériel transport ما عنديش cumul d'amortissement. اذا هنايا شنو خصني نعمل؟ خصني باش نعرف la date de création de la société، شنو خصني نعرف؟ La date d'acquisition ديال واحد l'immobilisation qui a été acquise au premier jour de la création de la société. يعني انا la société ملي تاسست شريت des immobilisations، وحنا ما عارفينش تاريخ تاسيس الشركه. اذا شنو غيكون تاريخ تاسيس الشركه؟ هو التاريخ اللي شرينا فيه شي immobilisation. وديك التاريخ باش نقدر نحسبو، خاصني نحسب، يكون عندي les informations ديال، يكون عندي la valeur d'origine ديالو، يكون عندي cumul d'amortissement ديالو، le taux d'amortissement ديالو، باش نقدر نعمل هاد الخدمه هادي. اذا عندي انا le cas اللي في يدي الاولاني، le bâtiment، عندي valeur d'origine وعندي cumul d'amortissement de un. L'amortissement ديالو عندي le taux، donc نقدر نحسب n، وعندي l'amortissement ديالو c'est un amortissement linéaire. اذا نقدر نخدم ب la formule اللي كتقول بالنسبه لي انا date de création هي date d'acquisition du bâtiment. اذا اول حاجه شنو غنعمل؟ غنفتش على date d'acquisition du bâtiment. غنخدم ب la formule du cumul. La formule du cumul اللي كتقول شنو هي؟ Le cumul d'amortissement linéaire ديال ال bâtiment. فوقاش؟ حنا عندي هذا ال cumul هذا ديال شمن عام؟ 2013. En 2013 هو la valeur d'origine fois le taux linéaire fois n sur 12. Le cumul عندنا هو هذا، la valeur d'origine عندنا ها هي، le taux عندنا، و la durée هي من نهار اللي شريناه دابا، هي عليها كنقلبوا. يعني المعطيات كاملين كافيني باش نخرج n. Donc نقدر نخرج n بكل سهوله. غادي يجي شنو هي n؟ N غتكون هي ال cumul d'amortissement linéaire en 2013 fois 12 sur la valeur d'origine fois le taux linéaire. يعني شحال la valeur d'origine عندي ديال ال bâtiment؟ 1 million fois 12 sur le cumul d'amortissement 350 000 fois le taux d'amortissement ديال ال bâtiment 5%. Donc باش نحسبوا le cumul d'amortissement، donc السؤال الاولاني هو خصنا نحسبوا la date de création de la société كرم ولا de l'entreprise كرم. Alors la date de création de l'entreprise Karam sera égale à la date d'acquisition du bâtiment أو des bâtiments. علاش قلنا اخترنا les bâtiments؟ حيتاش. Les bâtiments هما la seule immobilisation اللي عندنا. La valeur d'origine du bâtiment, 1 million de dirhams. وعندنا le cumul d'amortissement linéaire ديالها في 2013, 350 000. La date d'acquisition ديالها هي la date d'acquisition ديال هي la date de création de la société. و le taux d'amortissement linéaire هو قالوا لنا في l'énoncé 5%. إذا كان le taux linéaire 5%, n غادي تكون هي 100 على le taux linéaire. Et كنعرفوا هذه قاعده, n كتساوي 100 على le taux, و le taux linéaire كيساوي 100 على n. Donc نقدروا نعرفوا n. n sera égal à 100 sur 5, يعني 20 ans. يعني هذا ال bâtiment غنبقاو نديرو l'amortissement pendant 20 ans. La formule du cumul شنو كتقول؟ كتقول cumul d'amortissement linéaire en 2013 de هاد la société, de هاد l'immobilisation, pardon, اللي هي les bâtiments, كتساوي ال valeur d'origine fois le taux linéaire fois n على 12. حنا عندنا le cumul d'amortissement وعندنا la valeur d'origine وعندنا le taux. Je peux calculer n. n sera égal à le cumul d'amortissement en 2013 fois 12 divisé par la valeur d'origine fois le taux linéaire اللي هي 350 000 fois 12 sur 1 million fois 5% اللي غادي تكون. Donc on va calculer, جاتنا 84 mois. Alors 84 mois كيفاش غنحسبوه حنايا دابا ال cumul d'amortissement؟ Parce que حنايا باقي ما جاوبناش على السؤال. هما قالوا لنا la date de création ماشي la durée. يعني n est égal à 84 mois, نقدر نزيد نحسبها. يعني هنايا 84 sur 12 هي 7 ans. Donc هنايا الا عملنا 84 mois, كنعرفوا العام فيه 12 شهر, غتعطينا 7 ans. Donc انا دابا le cumul d'amortissement في 2013, يعني انا je suis au 31 12 في 2013, غادي نرجع في ال calcul ديالي 7 ans: جوج, ثلاثة, أربعة, خمسة, ستة, سبعة, غتكون هنا. Donc واحد, جوج, ثلاثة, أربعة, خمسة, ستة, سبعة. هنا 31/12/2013, هنايا 31/12/2012, 31/12/2011, هنايا 2010, 2009, 2008, 2007, 31/12/2006, يعني 1er janvier. Alors هنايا ما نقولوش هاد 31, la société ne peut pas être créée au 31 12 واحد العام. Donc غادي نقولوا la société a été créée au, alors, 1er janvier 2007. Donc la société a été créée au 1er janvier 2007. هنايا باش نعرفوا واش 7 سنين ولا لا, donc 1 janvier 2007, هنايا 1 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, وهنايا 31 12 2013, donc 7 ans, 1er janvier. Alors la date de création اللي هي ديال l'acquisition de bâtiment, اللي هي de création, هي 1 janvier 2007. Donc هذه la date اللي تاسست فيها الشركه واللي تشراو فيها les bâtiments et le matériel de transport. Donc هنايا نكونوا جاوبنا على السؤال الاولاني وغنمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني كيقول: déterminer le total des amortissements du matériel de transport et du mobilier de bureau. Donc, كيخصني نحسب cumul d'amortissement ديال matériel de transport, de mobilier. يعني اللي ناقصين نعطيوهم لنا في الاول في l'énoncé, ناقصين خصنا نحسبوهم. Alors tout de suite غنحسبوا هاد le cumul d'amortissement se basant على les données اللي عندي. Donc حتى هنا غنكونوا يلاه جاوبنا على la question numéro 1. Donc هذه كانت la date de création de la société. وغنمشيو la question numéro 2. Donc la question الثانيه هي de calculer, calcul du cumul d'amortissement du matériel de transport. Et mobilier de bureau. باش نحسبوا le cumul d'amortissement ديال matériel de transport، شنو كنحتاجو؟ Donc حنا خصنا ديال ال matériel و ال mobilier. Le matériel de transport، اول حاجه شنو هي؟ خصني la formule du cumul d'amortissement linéaire en 2013 هي valeur d'origine fois le taux linéaire fois n على 12. Donc ال valeur d'origine عندي selon l'énoncé اللي هي 450 000. Le taux تا هو عطاوه لي في l'énoncé اللي هو 20%. وإلا عندي le taux نقدر نحسب la durée بحال اللي قلنا. Alors هنايا الا كان le taux هو 20%, n sera égal à 100 sur le taux linéaire، يعني 100 sur 20، يعني 5 ans. اذا la durée d'amortissement totale ديال هاد l'immobilisation هي 5 سنين. انا فوقاش شريتها؟ Date d'acquisition, à la création. وإلا كانت à la création selon l'énoncé، يعني 1 janvier 2007. إذا خصني نحسب ال cumul في 2013، من 2007 ل 2013 شحال دازت la période؟ 2007، 2008، 9، 10، 11، 12، 13، دازت 7 سنين. Donc انا هنايا normalement l'immobilisation, la durée d'amortissement ديالها 5 ans، يعني هنايا l'amortissement ديالها مورا 5 سنين، يعني شحال؟ 2007، 2008، 2009، 10، 11، يعني au 31 12 2011 l'immobilisation اللي هي le matériel de transport sera totalement amorti. يعني l'amortissement ديالو فوقاش يتسالى؟ حنا شرينا نهار 1 في 1 2007، غيبقى عندنا في la société pendant 5 ans، غادي يكون كنعملو l'amortissement، يعني 2007، 2008، 2009، 2010، 2011، يعني في 31 في 12 2011 غيكون تسالى l'amortissement. اذا 1، 2، 3، 4، 5، هنايا غيكون تسالى l'amortissement. حنا خصنا l'amortissement فوقاش؟ في 2013. اذا في 2013 كان déjà totalement amorti. شنو هنايا كنقصد؟ ان ملي كيكون l'immobilisation totalement amortie، شنو كنجيو نعرفوا؟ الا كانت totalement amortie, alors ال cumul d'amortissement ديالها كيكون هو la valeur d'origine. يعني هنايا بلا ما نعملوا التطبيق عددي، واخا عندنا المعطيات كاملين، الا شبرنا 450 الف هي غنضربوها في 20%. لو كان عندنا la période مثلا في 2009 ولا 2010، غادي نضربوا في العدد اللي عندنا وغادي نحسبوا، غادي نشوفوا شحال غتعطينا. بحال بما ان حنايا في 2011 l'immobilisation تسالى l'amortissement، اذا غتكون رجعت la valeur d'origine ديالو. بالتالي ال cumul d'amortissement linéaire en 2013, il sera égal à 450 000، يعني elle est totalement amortie. حنا كنعرفوا من بين المميزات ديال l'immobilisation ملي كتكون totalement amortie هي ال cumul d'amortissement ديالها كيساوي la valeur d'origine، وكتكون la VNA ديالها كتساوي zéro. Donc هنايا المعنى ديالها انها totalement amortie. هذا بالنسبه le matériel de transport. غنمشيو دابا le mobilier de bureau, si c'est clair. المهم انا ما نذكركمش انا je suis toujours disponible à expliquer tout ce qui n'est pas clair. انا دابا كنزل لكم هاد les cours وهاد les corrections, mais كنتمنى يعني les feedbacks من عندكم. اي حاجه ماشي واضحه نقدر نزيد نشرحها لكم par la suite في les réseaux sociaux, donc sur WhatsApp، في les groupes، اولا في الفيسبوك، اولا n'importe. Donc غنمشيو دابا la suite, ال mobilier de bureau، باش نحسبوا le cumul d'amortissement ديالو.